le vieux Christ, à Édouard de Témar. Très loin, sous la falaise au mur profond et droit, le vent berce le cri vespéral des macreuses. La lande rousse endort ses ornières creuses que le soleil couchant fait saigner par endroits. Seul, vers le ciel morbide où des nuages froids traînent avec ennui leurs masses douloureuses. Debout dans l'herbe rare et les roches lépreuses, un Christ exténué tend ses deux bras en croix. Son socle crevassé sort d'une fondrière, et lui, penchant son front lassé de la prière, comme pour être deux, se regarde dans l'eau. Mais l'onde, dont son œil scrute en vain les mystères, ne lui montre au miroir que son propre tableau, et l'immense douleur des âmes solitaires.